Omurubuli okubwatia nigo kuligira Omancho muligereria ime ya mekanene ime ya Oboremi constituency county ya Nyamira nona akoretere litikolia lero eligo kwanira igoro ye Cabbage asenga kiyetete andake omwancho muligereria nabo kwebuli ntwa kwanti igoro ye Cabbage ye ntwa kwanti igoro ye Cabbage kole ndigo yalinge type ye Cabbage ngao eli yalinga nga Gloria F1 aseri tikolia lero tuganda tukwanira so kwande Cabbage kurkwanga Sugar Loaf Nima mwancho muligana gantu kwebuli nga Cabbage ne Cabbage ya Cabbage teli Cabbage Cabbage ya Gloria F1 nigerengia asense muyo bonchoreria nandandake ninko etangere gwetere gwa samaroira ndamange ne Cabbage yega ya Sugar Loaf nige kubwato na maroire bwango kole nabo iga nige gwansa mono nige abange babo bakunyeria gali asense muyo gutumika bune salad ayo sinto chikumanya kurwa somo limito weli kole lero atete bigoro ya maroira kuli Cabbage atete Cabbage na kiako rubo ndibongana unabona ndigere kwa yega mugondo Cabbage amagana na tua akajara kwa goita Cabbage ya emono konda yonse na chiko tatebyanga ninki akorire elikogera Cabbage ya nyariko bagiye kuboka iga ganda goto bwatia gwetera se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News digital asense ya YouTube Ndizi TV News na bona botomera SMS gwetera se nambijera se screen ya ugabu ende tukana gusanga asobwamo inyora goto bwatia na boyo gotomera SMS isboli ya ulinde yonse ndyangira ne magase taseni yetu ya Ndizi TV oyo minto tutaranda tambe kola tebya iningo gaiganga itole na nne mono nnaki omuntu akonyara kubaga gwikaga iga ase amarieta ngoro ku Frank Maranga ku Nyaronge village Mekene ward Oboremi constituency ekero ko nyara go woja ase Nyaronge village okorina korwera mu ya mongoli mate ase lami gwatira gwa chapaka asa koro ku Nyaronge elieta lya utura batebya inimo elieta ngoro ku Frank Maranga Frank Maranga nandinga kendege twachitega igaga ya sense mugwa smite biasi mtukanya wazo gotebya mange atagala ntete ototebye amangi igoro ye Cabbage kora tebya ngokwaliga ni umugondo gosimikwe Cabbage ya Sugar Loaf na kyobwente korokana ekero kwaliga ni umugondo aso gosimike Cabbage ende yonsi oikoreme anyare kotoba ase omotienye oyomo nekero tobire kwamanya gocha nande kwaboki kwanyara koba ogo prepare nursery bed nero asogo simeka ebimeli umanya gocha go transplant ase ogo simeke Cabbage anda ke no simeke Cabbage direct mugondo otalikonyebeka se nursery ya toko nyara kwabago kobeke Cabbage direct kiara embura na berache erusi obotubole inse enyare goseberera ni gokobeke nursery no okorere Cabbage buya mbakebe go simeku ekerere gali sina sali korante byango mbole ndikiboga neirie botambe gali sense ya nasali ase moye nasali koiko obose kabisa liro balire libe fine alafu omanya ko bombe etiero igakoenda alafu omanya gwata chiraini orento botuora bwanekera omanya kolenta DAP obeka kanyerere se chiteresi echigwatane ogwatane kiara igakoenda gosegete kwanyara kobago kobeka obwoyo bwa DAP nande gwatubake igo kwamanya kobeka chintetere korugoro kwamanya gotuba kwamanya korigia magoma gosobo nyasi obwomo gwatuba igoro erinde chinyare go sprout buya korunse yani chimere buya kerere ngati yomurakera nko chiunko bolu gosiara match nande andake gali kerere na sena sali yogondreri kobe kororo ekero chia sokirio motuko korunse ase nursery bed ngosiarore riogori korokunga dayaso rianyara koba we goita amakonda lense na rieko nyara gokina gocha igoro buya nande goikenga kie ende after 1 week kwamanya gosiara eriogori korokumbole asabi yachireta bwango rende chinyare koba chigo simegwo igo totebe naro gali obolindi mbule bokubanirwa mache ngusiarore amache kere mbule tuete nyinge there is no need yo gosiara amache ekere drought yere na riokorente watering can kwamanya kobeka amache ime kwanyara koba gosiarera erindo bonyubo nyare koba nando gosiara marogoba osenga kia mambi kiara nalie obokendu bole bikomera buya anda ke bono gwa jabele gali sena sali namo tukalinga igabiko ira sena sali ase nursery bed
chi ebimeri ebi bikoira motienyi oyomo ekero okonya goprepare omogondo mbigenderete komera bigokora motienyi oyomo kwanyora biachire igoro gwasiara erioga erio mborea sabi na dayaso bianyara gotwara chinguru biaba ready kwamanya gosimeka ekere embura yature gose riroba rire rinyiu. Bono ko virusi gari ase ekwerende ase nasari ngobera turi mugondo toire ase nsemo yobosimeki bwa mugondo na kyo gosimeka aso gosimeke cabbage eye monamone shuka lofu mbwate ogosimeka okobosa ase limo marogoba yaye kwamanya gosimeka ebimeri marogoba bigosimeka utari mambi nari bigotwara strength kwanyara koba gokoreta oboyo bori bwa DAP tobasi gotumia obo bwa chimbori gosa obwa ng'ombe kiara DAP nabo bwate chinguru obo bondo osimekere ekoba risosu cabbage nande tekoba strong igo kwanyara koba gogotonyeria obwoyo boke ase egekamago 1 inch bogeka nago chinse inchi eyemo kwanyara koba gogosimeka cabbage eyu engakiri ikunda esirireria marogo bona ekero gwasimekire cabbage bono mugondo gaiga tutebia ngombore ndikiboganiri kururi tukoritangani kwa isimeka mugondo gwikebe buna yangire kubeka emetu heads ga itanganie gento kora oborendi goikokore oborendi ogwansera mugondo ekero gwasimekire marogoba kwanyara koba gogosimeka gwachikora chiakore wiki eyemo nande gwachitarira okonya gokora ogotara gocha ase mogondo mambi marogoba kwarora gose kende giasariri kwanyara koba gokoburuga nande kwaganya chitire bono chitire 1.5 inches nande omanya koburuga omanya gotopu obwoyo onye gogotopu chinyare gotwara chingu ngobere begokoreru ekero ikire mitinyere ngai top dressing egokoru after 2 months kwanyara koba gogotonyeria ensemo obwoyo obo bwa CN obonyerere obo oborabu ekero tebe ensemo ndake gokorete obwoyo gwasiara igoro iga gweta iga gose ya bwoyo mbori gosiara igoro kiaro siara igoro obwoyo bokonyara koba bogosamba cabbage eye nande koruro kerepi igo gotonyeria nse ase kwaburugire are fine kwatonyeria gake koende cabbage bona iyo igo minute nya gosimekete cabbage nyinge na bera koirege sana kubeka obwoyo obu korende niga konye cabbage yikwama bona nabo konyara koba gegokonya DAP lakini onyekere riroba rire black cotton soil ritoto iro rindi bwati shida so gotonyeri CN kiara nando otonyeri CN enyinge cabbage ekoba gegwateka nande tegotwara chiro bono igo konye siare riogo ekero yaisire kobe ekorusigu mogondo kwanya siare eriogo rie bichuni nobokendu gotu bona buno kada tuko gukora oburendi obu bwe cabbage yiga kuratebya ngo kuburgo gutangani ndigo guchaka gwe cabbage kare yasoire mugondo ekere cabbage yasoire mugondo litangani goiko oraburuga abe fine onye igorere kerase erinde enyare gocha ne chinguru korunse igo goiko ochigorere chionsi arafu okoburuga gwa kabere bono nando samusepi ubite nyara koba gekobo umanya gocha gotonyeria obwoyo obu bwa CN kuburuga nkororo ekayikire memo metinyebere gosomo ebere metinyebere yobuna yeke metinyebere gwatsina byo kuburero kuburgo gutanga nakobeko obwoyo obwoyo bukegima bono nandanda ke puli nkibulio gukora buli gaiga ase ekero gende to gukora le cabbage gwatebire kuburga nkororo ande gwatebire ngangusi yarore obwoyo nabo igo obulio go amariogo yobukindu narora akubekwa litangani cabbage ndi kwanyiruse tigali ase nasari na kiyo konyerusio mate nasari nto mate gabwate kekendereri igo konyerusio nanda se kendereri nyera taso mugasoke gima go senchira nerokora egere tinti chigokwa ekero ogo transplant cabbage oikonye transplant marogobe kerense ekendete
ereri kunde siga okonyara okoenda nebense ni kwanyara koba gogotogora korunse kwabange bense nime kwacha kwasimeka ese kwakire ebikamago andake Frank getungiro taranyiraniria ekerere asina salnebekire ekiriri nabo konyorusina ndakiriri nando chiko nisimeka igo gosenkora rusinkora igorero ore kiriri no ni wiki ya moso bakabere kwame konyorusie nare ase ogotugera ekabiji ese nursery bed ngora igoro ore chinsa iga ekero yachire igoro erinde nyare koba hardening yani ekonge ochiko transplant igogo ikonye igorere enyoro mogaso enyore vitamins erinde nyare koba strong onyare koba gogo transplant wamanya koire graduate ekero kuigorera kwa somo gasonyo kwa kekemerikeri atisikianya kunara kwa meogereta gocha bonenya akabage ku biko nyali stress matrone nyali stress ke rusia sake ndo gereta somo gasoke yima abage kuminga kai se achenchiga saya nande andake kurugalia senasa lingwa tebekere kyomukera omurakera nalyo gusyalira amachi andake amorwire nara kobagali senasa specific ara senasa uno bokendu na woragere kemaliki ruari kura tebyango ali senasa ali amarwaire ngobaro amange amakonde naro akoli korunse igogo ikora siale lyogo likoroku dayaso erinde linyale goita amakonde alafu ngosi arole lyogo lyo bokendu likoroku ridomil rire more stronger than ya marioga yanda koroku soten na detain lirori kobwe nipi igona lyoko bagogo siara osiare na mbole ya sabi erinde kabije ya nya ko ebe healthy umanya go transplant bona bona kuragwateraga abu Frank turagenda somo tumuka kiga stogocha selsemo ya kabire nchiko tebya igoro ya marwairi omwancho muligere lyanga giretino genda tukutubwacha imiyo morobeli bobole minobonda asogenda tukona igoro ye cabbage anene moni cabbage meka tibuna sugar loaf asogenda tukunye kwanira nande molimita genda tumanyanga mbole likiboli egadetie genda kutubwacha semitando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bona botumera SMS kwetera sina mbiyera za screen ya ogabu ele tunya ko batogosanga asobwamo tutranda somo tumuka kigo nkoira na tuli tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yawo enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga cha uru complex yeyo toka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuburwire bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange machine cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarete wata tebina igabu na botu bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akuri to konyoro murwiro yo atakere gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage
na boku mwakire simi omudirekta w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke waigo na boku batarira ase nsemo ya Kisii jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Chombolile twana lego tara ase county ya Kisii ase kulya lero tora ase county ya Nyamira na county ya Nyamira naro Oboremi ngo korubororo na stonyolde abalemi byata bali bagusimeka ebimeri au biranda kebi gusimekuna abantu abake email ro bali Gusii no ito kwa na Frank olitwa bwa assessment angani na ne tor na era assessment ya kabere aso gusimeka Cabbage mangante na Sugarloaf ene Cabbage ali ne benga Cabbage nde on stalinye bwate obotobauti na benga Cabbage nde on otatige Cabbage gani ge manyire nge koliyo gwa ase ndagere to nga salad yani ukuli wembese iyo kanyiga nyerere kwali embese kwali na ne carrot iga limero urukane tie bintu byawe iga no ne kandaniga kwali era ni asendagire ndi na chips kwali era ni gabo ene kabeso ganda to kusangano yo mito kuruga iga ime county Nyamira asagenda to tumanyanga Cabbage iga na kiegane tie bulende bule dado to kwacha sema tandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na boto mera SMS gotera sena mbejera ase screen ya ugabo inyoro ko subscribe ase channel yetu ya YouTube na Ndizi TV News oyo mito Frank una tomanyete unandigetie Cabbage ya umugondo gaigani ndoche andaka matandari yellow nchiragete yande ngabunanga buna tobo abochogete korote byangu marwire kya aliyete Cabbage usakulie Cabbage una wa kwa robole miyobo asa matuka matambe ngahirete no bwatobo mani korote byangu nani na ki akoba controlled ase Cabbage ya Sugarloaf amarwire na manga konye ataki obo mobugabo bokoro ku area bright amatako bagako baliraiga na era tokoroka area bright arafu ngobachoruwe Cabbage ngobere kobachoru chingoro ebine bichuni biko bachara gose aphids nande ngabwango igembura ya tuya magena nero yabage kobachore Cabbage yeye igakupira kini ngalemereri ngatwara moyo nande ngasiare rioko likoroku ridomiri ririko bweni ngasiara na elia makonde likoroku dayaso Cabbage kabage kobwena ubuna bwo baba kangune ne terete embura ya tu omotienyo kianda ya magena anda ke Franco maite kwa tuira sembura otora tutebia amarwire maite na manga kule Cabbage nandi natumanyete omwanchomoleria Cabbage ya Sugarloaf nere Cabbage ekoliyo guna amarwire mono ntoma Cabbage tinde nchiroro na Gloria F1 tinde nchiroro chinyinge lakini ga tokuligeria Cabbage ya Sugarloaf ne Cabbage ekoliyo guna amarwire raisi Kenya amfits nchiro ebikorko bichumi ama konde na rororo alia korusi ama Cabbage nyuto ali kintu ko nga slugs ama kuruminyo bike biko beroro eyo mate bine challenges timate yo mto Frank na ketali gotebya marwira ayo none system musali ngulu chiri na makonde kwanyore Cabbage yabutokire yabunikire yasusanire igo yakure none meri yaye guchisali nto bwate bintu kolie emeri sali ayonsi Frank ningagerete no gende no totebye igo ya marwira ayo totebya ngobu yakegima ine tomenga ki ekereke monyo ki alire Cabbage na kiekorokana onye neli kondelia alire Cabbage na kirikorokana tueresere na notebi nai akarugwa ko tueresere kwa nota ina ndio nkiruchi wasiara ndanyare goteba ase Cabbage amarwaira akorie biasi nande nara akorie Cabbage antifungal diseases na no kobochoru kwa ekemeri goetera sama konde Cabbage ya Sugarloaf ekereba choire eriogoria ayo gotumia erire dayaso kiara aina makonda kori ne bichuni na bikori mono arafu nande kero challenge nere ye chinguko na chiro chingo changi achire chiko bachikorie meri Cabbage yaba koba gekuoma iga karoro chase Cabbage yomire ine ongeriete gose afidi ekobachore kwerende yabachorete Cabbage anda ke Frank Cabbage ngonyorora matae Cabbage nere konya woncho kalitolia ali ngakoba papo anda kumburu ile kinandi ngiye kugera ase Cabbage goncho kalito yaba papo obunobo kendu kiara se itabo kendu no bonge ensere cool climate
igo ria matoa koba gagonchoka twanyara koba togo siare rioko rikoroku matiko 72 ose ridomiri na riri obokendu rianyara koba rikobwanie kabichi Alake kora tebia ngonga akeronde tugusibeka cabbage yigambu ya kibororo ase cabbage ya sugarloaf. Obuya bore se cabbage ya sugarloaf ekorie gukegima ase biashara terikoba mona ase jiro ese biashara girori tobwate girori nero gotumeke ese biashara nechi kabichi chinde chikoroku purple cabbage tobwate broccoli tobwate cauliflower tobwate Chinese cabbage echina chichibwate market mono eye sugarloaf egosime kwase human consumption ya sokoli nandere nyansu mono Bono ekeronde go totebia obuya buye cabbage yega andake na bobe na baro mumbwana kubura karo kuligera limne kuliyo kuna maroire bwanko na ndege kusalika bwanko ebinga gerete ne bitango bye cabbage yega koba se market se kigetambe korante byango buna yo mulimi challenges bune cyo ne cyo kwa nyara na chirocho challenges yechi na somira riese echiro cabbage nero yanchire ne yani egosaleka bwango ekobogori gukegima bagora bachikori kiagere cabbage egwansa mono kobwa chirichinde njire chinyoma kenga girorie ne ometake elibona ne cabbage biashara eya sokori abantu nkonyemnyokera barese echiro nande banyara koba bakoira chinyinge bachikoria ase chinga chiabo buna gende tokoro bulimi boiga cabbage ne mitinyerenge kuira ya rosie metweye nande boyego yanyara ko bono yangire kokonga ekorusugo mugundo nande no netakiro twerere umorire naro tamaitiro ye cabbage ya sugarloaf amanyenga ase metwe ya na bekoroka na buna gloria gosena ere ne bwate shape ya uranyemanye nonyoro raiga umanyengeria yero sugarloaf ase chitaibu ejije cabbage ya sugarloaf okonyemanyera ase gotwara ekere ko bombe gotware triangle egotware ekoba mochoro na chiri chinde chiko round inere difference ase chitabu che cabbage eliende ekoba round ne jiji aba mochoro abuno etabauti ekoba anda kinkyo tanya kwanya gotema gosimeke cabbage ya glory f1 na ndo nyankwanya gotema na sikyo choreteye kubwiri ebo tabauti mboro byo bubura eyeneri ekogera utanyese utari gusimeke liende ya glory ekiga ekogera ntari gusimeke cabbage ya giroria ere rigori asobo tu osokogore etuka ere rigori na kiga ekogera ngochorere sugarloaf egosibrout bwango nande ya ekomera bwango ekere emburere ekogenda bwango ya ijori igo mwakorana nero na kigeko gerango purify cabbage ya sugarloaf lotebe asense mo yobonchoria ige cabbage ekuru wango kubwiri bono ekoguru bwango singiche yegwansa yegwansa me na kyora koromanye cabbage ya biri kwa igotwewe okomanya aso konye kuna igana boko igunga yomire abuno no ekoma korwa ntobuga na rioko manyanga yabeire gotwewu ande ngororo ichore tichinsemo chionsi round buya onye kebwata amato igo bado ekobomba iga yabege churi gocha igoro nari okomanyanga ya kongire cabbage nkwa merere yonsi rimo kegara onye kwa yesimekete kwa yesimekete yonsi ditukelimo nandi no kwa mana boy goli tukelimo chonsi chi head chonsi pija biri tukelimo gosengo ira chire amatuko ese cabbage ya sugarloaf ekobe miongoka kwana change kwaira nande yatigara yende nande yabomba nande kwana cha nande kwaira eliende ere ekobera limo amo goto tebe no buna barubuna bobo bebo smeke cabbage ga ekegera terikuamera limo terikuamera limo ana kekingo ingo kwira nikere asense mo yobonchorere kero nyerero kwaira nando chuyi gosena liere buya nje asende nari ngorora buya kiarangora ira ake naoni nande naratiga ake nara koroboremi bonde nande nanyora yabeire nande namanya konaje anda kama tukalingi okuganya nandi gwacha gwacheke yabeire nando utu nando ire mugundu
ando ire chiro yani naboko kanya ange 3 weeks bono ndatebe kwamanya konya nacha kwanyore yende ya tanga ni bako gwa kabere chuiki satongwera ngoera chire ige Cabbage yekero kwanya bunire nesoboke Cabbage nabe goseboka nabe kwanza gosokia matu na ando nyare ko bagokonya bune suguma nabo konyara ko bagokoriera gosoni ari echiro ngesuguma nande nabe gotumeka ngesuguma igona be kwama etumeke erosi na ndo mutuonde asogosoboka teri korosi mutuonde gone gotwara matu ange yesuguma kwanyara ko bagokonya anda ke kora tetebia ngo asense moye Cabbage iga gwantebia dia samaro ire kora ntebia ngo ngachi nkongo chanda chire asemugondo kwa ugaiga asomugondo yose ngenjoro matabu chungwa ne chinyinge chikoba lakini na njeni maete gotega chiungo tindi gotiga igo chiunge chigoikana na chamaro goba narora nari chikonyegeri mono kiagara obokendu bori nari chiungo chigo chamaro goba nari chikori chikabichechi mono nari ngoeta ne bichanga bianene no mote nanyara omoeto nanyara koba kingotega nande mambi nacha Kisii abusiri nanyara koba kingotega Cabbage na matukaringe kuira ya meko babono ya mire ebwente kurusugu mugondo Cabbage yeye ekere embulere nyinge ekoira 3 months igoro bone kere embule ebolete ekonya goichori nkengenge enusu ekere embulere nyinge echigo ichori chonsi kwanyara koba gochire chiro nke maliki na ndo rasimeke gatiga iga gatigati ye Cabbage kera ndo chamagari naro nandi ntubuna bagusi ntona leti gutiga mugondo igo nabo tokobeka kintu kende bibya babibere mugondo nke maliki rasimeke gatigati ye Cabbage ekemeri ora nyare koba gogosimeke Cabbage gatia nabo kobeke ebitunguo nyamato ose ebitunguo nyangundi nabo biko fiti ase chiro echiche Cabbage ngote babalenga egetungu ngokonya kere asogoite bichuni anene mono ase chingini neke maene gose ngayengwanya gotema kumanya boyo egetunguo tinda manya bomanyohu kera ne mwachumo ligereria nigo bagoteba ngegetungu nkebwate erufu eliae nigere kebebo goita ebichuni ase sukuma nakiye kogera okonyora abasomi gose aba science abago totebyanga ekerosimegete sukuma kerosimegete Cabbage ebimelie binone spinach igota kire kobeka egetungu gati egetungu ase harufu eliae ninge okonya goita ebichuni nabo igona ntali getungu gyoka notakire usimeke ndania nabo gusimeka gatigati ebimeri bunebi ese ngenche ndania ni bwata harufu elie kogera yaite ebichuni nakyo konyora esukuma elie simekire ne bitungu gati tokonyora gegodio guna kemonyo mono kemonyo igo itwa ne ogo ne getunguo timaiti gose kwanya gotema na ndonye kwanya gotema buna yo mulimi ochotemera undi ende nkoira na gocha ochonte inga ya korete gas to koreti lakini ndo maene ngane kore gas ko tikora gwatera gabutura da somo tumukake igo tukwera na sense moyende no chigo totebia nga na kyokonya Cabbage yao omwancho muligeria ngatero gantu tubwatia imeyo murobuli obulimi nobonda astogenda tukwana igore Cabbage ya sugar loaf anene mondo kuruga iga account ya Nyamira astrono mulimi to abweli tukolero agenda tutumanya amange igoro yobulimi genda tubwatia se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News nabo igona bogotumira SMS gotera sena meyira se screen ya ugabu na nchibuna Mildred Mumanyi nabo kombwatia ase mitandao yetu ya ase mitandao ya Facebook ombwati na Mildred Mumanyi olike igabu endo nya endera kumanyanga obulimi mburubyo botobwate aseli liya lero lecho batatu gosi wiki gucha mboli mikitora atware ayo sirigo konyanyora ase omorobele bobole minobunda tetana simu mukakigo ngwira natuli Enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka imijumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito
ntutoko make sure nga tuapimira omurwaire bya twakorere diagnosis. Boigo mbabwa tobokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So nakitokera umuntu akiro bisi toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirenda ngakia guitanga ko soko nyora marwe itogotumia amaryo ga kawaida aitogotera tukorwa conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twomonya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Omwacho mbalagera na twira na sensema ya gatatu yo murubali yo igas twende tugusangana yo mintu kuruge county Nyamira yo mintu Frank oyo ganda twerera igoro yo buli mibwe cabbage manyaka ntebuna sugarloaf ene cabbage anene mono ibwe kaine cabbage ndeyo sibuni yumanyete na ende na bibwe kaine sibuna chiri cyabo Gloria F1 nero na benga bune cabbage yikore ndeye gani ye kubatu na marwire bwango na ndanda ke gutatiga marwire nige kwansa mono igo kwa yetule eko ira matuka make ya salika
kubwa Gloria F1 nkora bere gikake teturandira gusanga monere tugwate simitando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bona gutumira SMS wetera senambiye erase screen ya ugabu bono yo mito Frank andake buno mugondo yoro monne ga sesmete Cabbage yiga andi Cabbage buni bwate etegitubulindi buri igoro mono andake no bwato ndo konyese mugondo ga iga andake buno kondo komo iga ase moyo bolendi bwoko buruga injengo bone efamily yane mono injengo kora kya nimbwate chinguru tindiko rukonda inje bwe kango nyara ko bango buruga Cabbage yo funa kwate iri chinguru chire chino bwate akuna ajo nyagwana na ujaso mondo ngando mosaya Ugara furangu angoje. Korante byango buna ekere Cabbage ntugati nto kuruna post interval harvest. Post interval harvest mwancho muriria nekero gwasiarira ogo mugondo onye ni chingini gwasiarira nkuganyora matuko gete kwamanya kwa nandi gwasiarira ogo kwaganya matuko gete kera nturigere tuna bono iga amaroire ichoire asense yaito amaroire buna cancer chichoire amagora gwati abantu amaboko emetwe eyine onsiriga kole tuwetera sindagera chitito kolintu nda mwanya bantu nandi gwasiarira buna liogo lya siorero kwanyoro omolemi osiarira liogo lero okora magoroba nandu aire okoletere chiro eyine bera koletere bururi tutoramenya sumoli mitunga post harvest interval erengo kolere kuru asale kolete byango oyo mto Frank ase moya interval yoko harvest oiko osiale liogo ekole for 7 days umanya ko bagoko harvest goso oae sugumeyo kiare liogo elio orusi kegima na balira beri gokosio mojando ko chiasa oba koneria na sokoli igoko ike kole 7 days umanya ko kotu oire chiro gosebwae gosekera embura ya tule na beko ira 3 days umanya kwa gotumufurulise embulendito ebuna bona ga Frank embura na bera be era tinna siga ka ke wiki anda kena kiura kole onyambure tiratu igoko yali okagosene kyo gukora tori kwae Cabbage ebono ukonyetiga for 2 weeks ora 3 umanya konyerusio kiagera mugasono agetese Cabbage nerio gondi endrete konywera igondira ruo ese Cabbage umuntu naro kweboli ngara endaje sibie kera no ni chira monde boli Cabbage engwa tengeno siarete liogo araye irali ni kera yakura matukane aira sibie andake asibibuye buya andake go liogo lindi ruoro se na bada mwafe diogeri ndi konyara ko bali ko ruo kero gwasibiri after 4 days kiagera embulere ko worship kwamanya ko bago ko nyetogora kwamanya ko koli for consumption igogo iko ganya matuka 7 days gosekere embulego tu oganye 4 days to 3 umanya ko nyerusi no nyesibite ko raba after ya golde wasiarire liogo after 2 days teko ba koliegu iko ekero liogo lya siariru asebi esekemeli go iko ganya matuko 7 na nne mono orore embure isogotu matuko 7 gwatule nyatera tu ngo extend yora matuko go ikachi wiki ngo extend yole igo no mwancho maligelia ikine kintu genera batelinga post harvest interval bono koratire byango Cabbage chabeire chigani iriko rusumugondo ngwate batwere sere tumanye nga emetweli kero yabeire na kia korokana naende kero gonya kunyetua na kyo koyike chiro kera kertwara kuruga igabaka soko ire chiro distance neroro na kera kyo koyirusia igo bwata baguri bago chabagora mugondo abakombo ibaira kusina yebuye ko wetwe kabaka mugondo totebyango Cabbage ya sugarofu ekero yabeire ko bamochoro igo yabeire ko betura yango igakorugoro teriko baroundi ngeliende ekero yabeire gotwegu ngorigio mogaka naro thoko bwaterana nere ongirere chiro nebunda nje naja komwakana alafu ngotarinde chi secondary chi sukuru ngogenda bake sukuru me naoneria abarimu naoneri ne amatera around naboneri ngoetira round ngoraire nonye ne pigipigi kiare transport ngobera ngake kobwa okoira bosongo eyende nanye ira se chiro ya jebirate naonerio
Otebe nkonyo le no na ngaga iga mutara kino ni ase chiro. Kono ekero kwa tule cabbage yao obunense moyo boncho lianda keligoli lie cabbage na kero kuli ligoli lie cabbage ni cabbage lie ndia Gloria F1 anda kena kiora tebo botobauti. Etabauti nero kiagere cabbage ya Gloria ero size mbali njiro okoni 20 njiro okoni 40 njiro okoni mpaka 50 ekere mbure tuete nyinge begetenene na Gloria era nabo okoni rigorire fixed kiara neragerete ime nabo okonyora rigoritirete eye bono ngo nyoni size mbali chisambuli atinga buna kwa ngechons kibona temo mogolese gocho mogondo gaiga no maite metuere mogondo gaikera kero gusimeka nguma yole metuere oro bonto gotabanga bone metue yegere elibu bona ngakiro mutu siringisano isana ise ngecho nchirenga ina imi ya oiko size mbali ngani size omogoli atagete nande endagere ya kabichi ya sugar loaf nabo konyara gogotua mato kwanyara ko emboli ose kwa ng'ombe yali yamen ese ng'ombe ngomentera mabere igo nabo konyara go kwa chimboli amatari agotigara tori gotuguta ose kero mogaso bwatete nabo koneria abantu batumeke ng'esuguma igote bwatia sara aso gosareka cabbage ya sugar loaf ngosarekere bwango igo nabo goko etugo tebwati mochando gosoe chingoko ekero yatigaire nabo koiranio chingoko gose etugo asara te yo kiara chingoko achira magena no ng'ombe ngokamule igo nabo konyendagere egento kere kerito korukanga ekero kwa busime kiro sene kemali omogondo yoiga no bwanto gogichincho simeke kiawe inde amazacho kobamaya anda kai kwanye gotema gose butambe bune metinye tate kwa nando gose meke around na ne cabbage ko irorere ngo korande intercropping ngo chenjinde bono ga na bonda bange gente kenga simeke nonye bitungu tori go simeka go singerera cabbage rio kasa mokiara okonyaro borwe mboro obubuganti fango oborense igo okora tigara atimoka osimeke gente kenga kenge bitungu iga alafu no ene chibando nabo gosimeka kemente richness in the soil igongo chinchiole kwara simeke gemali kende kiao eri korosiri roba dichiko konye bimeli kwama bono kabisa ne anda kora tembule ndikiwo lyo chwa kora butambe kulitanga ni kwanye begete nasali go ikabono yabeire egotuegwa oborendi ngokora korwase nasali ogo prepare nasali kwaba gwata iganegete kwabeka obwoyo kwamanya gotube biroba bisinini kwamanya kobeka chintetere chiao gwatuba kwabeka obonyansi obwomo korugoro narie cabbage ego sprout nasari buya alafu ekero gwakorire chiasokirake ngoikere stage ya 2 weeks kwamanya koigorera yakora hardening kwa igoro mogaso bwaka tori ko igoro mogaso monge mono yakora hardening nande gwatuba bono korwabu cabbage ikwanye siare riogoria makonde erie bichuni erie obokendu ridomiri arafu ne gwakorera na mbolea savi nere tobwate koro Gusii ne jaiza ekomenda chinguru ekemerieke eyende koro ku super giro igo tutebe obuna bwo oburendi okora kulitangani bakago yekera bone ko ekoenda gali mugondo gali asechiro ekero kuligeria buna yo mulimi kwara koro bulimi obo asigiki gitambe kero kuligeria bulimi bwe cabbage asama tukale busio buna yo mulimi ngayo rabole asobole mibwe cabbage bono ngo jakobango tema ji cabbage jiri jikoro kugiroli kiara na ji cabbage je biasara manya gosimeka asanene elinde nyale konyole ini kamwero bwango cabbage ngo jijira gokonya go jimotua kiara skasi yendagera yabeire ini Kenya nyinge egentongere serikali yetu ya Kenya gwetira umurai wetu bwense umurai Dr. William Ruto
na nyara ko baka ukwanira iguru ya GMO foods. GMO food is genetically modified foods. Chigo cha inmensi ya Kenya gosimwe webi chintatari chiri mwasimeka asendagereri kwa masubu ango nandi ndagere begete bya abalende kolengana na science na barungo te balindagere iningia kolende ne bwata maruire no na ro maruire na cancer na boko nyara ko kera chindagira chirinchira nchire chiro siri kiagera cyabo andaka ibunu mure minorere di gosimeke ndagere yu nje tindiko baredi gosimeke ndagere yu ya GMO foods kiagere yenero na narire gosimeka tingo nyara go change kemelieke igo twarenge go saba o mogambia manene ale anyare go teletera chi machine chinyare go bag chindagere chi nabo chi ko exported go cha ase jinse jeisiko twanyara chibese tuwe konyera igo kugani kwa uchi ase serikali enene serikali ya county ne li baba konyero ne imeli musimeke inu buna abalemi elinde limonyore chira sebikwa no anisiko talibiane kurusiko byaje yebo no twanyara ko batogo transport go jisiko engana yawo yo mwali ogochia serikali ya county anemone serikali ya county ya Nyamira neri ekinda nyare go kwana go chia serikali ya Nyamira neri nyare go konya abalemi tools jo okolema arafu banyare go tokonya na mariogo no buoyo elinde to nyare ko gendererio oboremi obo elinde nchara te nyara ko bageko bagusii na Kenya ngima banyare ko tokonya ebinte ebyo bitatu nengana yawo yo mwali ogochia se omurimi otate gosimeka ekemelie keiga gusanda ke osimegete nirilie oboremi nda nyare ko tebia aso omurimi ominto neri anyare go tare semo skimu ya nyaronge elinde tonyare kwegera nigoro yo gosimeke cabbage nebimeri binde tokonya na sogo sha obumanyi mono go chime abwaso goteba go sha obumanyi andake bune gwakorere oburimi obo wikira gwetania miaka 10 andake gwasemire muntu onde na robeiro omurimi bunaye ase seme ya nyaronge umuamate na aranga na nyarire koba kingo mosemi ngo bale ga gosimeka cabbage eji na bande ao bato surrounded yango simeka bale cabbage na ndenji bakonyete na ndengo mboli bara mario ngo siara na nyara koba ngo beresa igo naye nabonga muno mwalimu naye gwasomiria abande bamanyirenga ikina kibaga niri gukora na ikina kibataga niri gukora na beresa ngo chaji ole besekero gusomia omonto gusembosa ya nje tindiko jaji mondo mfuri ngo matebi bona bakorora nge ne rora lakini nje tindiko saba bese ngomwegere free oburimi basege kigetambe abantu mbale balikire gose aba extension officer mbale balikire ase serikali ya county andake ayo mu extension officer nya utalira eligo kumanyia gosego gosemia ne kyoto kire okoro oburimi bwa ya ase seme ya Nyamira County Nyaronge village onde tayonya gototarera igoro yobole mitogo koraga intu tueka togo chitwerigeri baka chi market mbali go tu advice igoro ya oboremi ndwanya konyora mangana intoma etichi obisi ejicha chiagirika cha Nyamira ngichi gotokonya ndwanya gokonya kakorwo sabangu umugavana ino county ya Nyamira wetera se ministry ya agriculture ya county ya Nyamira anyara ko bakonya chi extension officer kwana ngengana yawo kuchia se mugavana njenda anyare ko tebia ase umugavana Nyamira anyare ko bagotolendera abasemi igoro yoboremi bwa obwagirikacha ogosimeka ebimeri mbali nande batorigerie market batorigerine na mariogo yogosiara na amatu batolendere no bwoyo elinde tonyare ko batokogendereria ense yaito ya Kenya biya mono sana oyo minto aso gotwanchira gutara baka mugondu kwa ugaiga maranga twanya ko batokumanya mange nande kwemanya mange nabo igo twanyara kumanya cabbage yenga ya sugar love ubulindi bwa emburu byo nande kwa makwa yetu amanyere nge kwa mamiongoka teli kwa mera limo nande bwa gaso muntu lyo taitinga chibese chonsi limo ngana barali nabo koje simeka elinde kwanya ko iranke nge chiro kwanya gukora biashara ngora omwancho murigereria abuno tokorera omorobiri tubweri tukoria rero astonya ko batogusanga mange no yo mito kurugiga account ya Nyamira asanya ko bagotebia mange na gusanga mange amona intu astonya ko batokumanya nge cabbage ya Nyamagomba na bema ikantibira Nyamagomba talinye skeka cabbage
ikabichi ngaite ni sukuma ayo stonya ko beto gwesemi na kwemanyi nane ko menyere nge cabbage yake rote tuko ire chiro kosaka rote tuko kora ibiasara gose amangana yo wonchoreria cabbage nengiye kegero kunyangenge manyara ro koroche ngano kore metu 30 nero yoko gutuko ire chiro kogo tugwetani ge kwirira nyomba ya salikiri abwara no muchandole kolira bo kwemanye go simeki cabbage nyako bo kumanya obuye bwae na bo gono obuye bwae endo nyako bo kwemanya muna oyo minta nyako ba gotwerera ganda go tugwacha semetandao yete ya Facebook muna Ndizi TV News asensema ya YouTube Ndizi TV News na bona gutumira SMS kwetera sena mbeyera screen ya ugabu ende nyako batugusanga asobwamo inyora ko mbwacha semetandao yane ya Facebook muna Mildred Mumanyi onyara ko ko like page yane onyara ko ba kwemanye igoro yobole mitubwate na bo yono bole mikito gutwara enga kiende naboga na yanda manke akoenda kuna nomoro bulito weta sendi kya Ndizi TV wana tubwatie kwa soma itenga buna butambe tukubatebya nga Ndizi TV nero obwansu bwo mugusi yanda gotengera endeligwe manyi amange wekenga kiende lituko ne chinsabune chiga bye bye.